Assalamualaikum, hari ini pijat untuk sakit batuk. Ini yang pertama-tama, ini cari titiknya di sini. Nah, di sini, ini titiknya ini. Kita pijat dengan kayu juga bisa, atau dengan jempol ini bisa. Cuci. Mana yang sakit, kita tekan terus. Kita hancurkan mana yang sakit mana, sini atau yang sini, kita cari. Kalau sakit sini berarti tenggorokan yang sebelah kanan tuh sakit, tenggorokan yang kanan sakit. Ini kita hancurkan dengan ini titiknya ini. Kalau kanan yang sakit, kalau kiri yang sakit ya tekan, dihancurkan yang titiknya yang sakit. Tengah-tengah ini, tengah-tengah kaki ini ya. Kalau sudah dikasih kayu ini, pakai tongkat ini. Itu titik pertama. Titik yang kedua di bagian sini, tengah-tengah sini. Tengah-tengah sini, bagian sini ada pertemuan tulang mendekati leher. Terus pakai ini, digulir-gulir pakai ini. Kalau sakit dihancurkan yang sakitnya. Terutama titik 1, 2, dan yang terakhir sini titik 3 ini. Ini juga bagian untuk paru-paru leher, ini juga bisa ini untuk leher. Ini kita hancurkan ini. Tuh, dengan tongkat bisa. Ini pegangnya, caranya pegang gini, terus gini, digulir-gulir gini. Yang sakit dihancurkan, yang sakit dihancurkan. Kita oleni, kita pukul, kita oleni, kita pukul. Ini juga pakai gini. Kalau sakit dihancurkan yang sakit ya. Ini kita oleni, kita pukul. Itu ada 3 tempat, 1, 2, dan 3 ya. Cukup sekian, terima kasih, semoga